ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana pauluan. Pinaisang sangayan, arik na. Tampok itangal daw iti pannakigasang-gasa ti mortal a hero. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Apong bubod, awan pa'y ti misyon ta ita. Iso ang mabalinta ti aginana. Uray agmalmalem ta maturog ita. Nasaya at nga no kasta. Mariknak at talagang ti banog ko. Gapo iti nagsasaro no anak kaipasungal nga alanta. Uwe. Masyanak pa'y kitdikan ka na apong. Ha? Lakay kayon. Nga may ramraman kayo iti misyon ko dito'y lubong yo. Asino tinagkuna alakaya kon? Napigsak pa'y laeng. Apong, Panagriknak ket. Nagsubli ti pigsak. Idi may sakpay lang agirilya lumablaban kadagiti hapon. Idi may kadwa agubat ti sang alubungan. anya? Un apok. Iso adi mo kunaan alakaya kon. Tanapigsak pay. Kan kayat ko ti aramiden ta nga itutulong kadagiti makasapul iti tulong ta. Nasayat nga rod no kasta apong. Ala, aginanata pa'y nga rod. Maturog tayo itang agmalmalam. Sorry, Goryo. Namjak mabalin asong batan ti dapdaton mo nga ayat. Anya? Apay Carmen, at da ka din agtagi ko iti ayat mo? Awan pa'y kaayan-ayat ko. Ngam awan pa'y iti panunot ko ti makiayan-ayat. Ti profesyon ko pa, ti nakaituunan ti atensyon ko. Kaya't ko nga'y pamaysa ti agisuro kadag iti ubing. Mabalin mo latama ti agisuro. Nga uray agayan ayatan. Weno, uray agasawatan. Sorry at talaga, Goryo. Ngam ibagakon ti pudno. Awan mariknang apanagayat kan ka. Sumapol ka laangan iti sabali a babae apang ibaw ingam iti ayat mo. Anya? Carmen, amum ka di, asa anak anarwam ama papaay? Jak maawat na ito'y apanang paay mo kanyak. Kat ibagakan ka. Aramidak ti amin na pamusmusan, tapno matagikwa ka. Tandaan am dayta. Anya? Itay pa'y anak kapanaw ni Goryo, Mina. Ngamagnernervyusak pa'y laan. Gapo itinakunana kanyak. Oray siya, nakabutbutong matay siya tao. Langan na laangan kat madlaw adakas a tao. Mina. Anya ti aramidan ta. Ang mga no ipaypay sunamot ti pangtanakan ka. Huwag nga ron. Sapay ka barbaro talaang iti daytoy a lugar. Awan pa'y unay ti amamuta. Amabalinta a pagpatulungan. Amalaksit ka dagiti pada ta ama maestra ditoy. No apay mat ngamin adito'y pa'y kabambantayan. Kan nasulinak a lugar ti nakaidistinuan ta nga agisuro. Talaga akas dagiti kabarbaro a teachers. Kadwan na, maidistino da kadagiti nasulinak. Wano adayong aluglugar. Carmen, Awan ti sabali am aramidan ta. No di ti agkararag, ken aganad, Mina. Goryo, at datamanan dito'y ruwarte inaladan ti pagadalan dito'y lugar tayo. Di ka di mauma dito'y latantis tambayan ta itinal daw. Sana to mauma. Basta makitkita ka kanayon, di kinapintas ni Carmen. Talagamot ang napig sa titamam iti dadya ang maestra. Pudno dayta, dagol. Katuray no pinaraynak. Jak mawanan itinamnama. Amatagikwak lang ti ayat na. Kat numadanak iti gundaway. Italaw ko ni Carmen. Kat gunudek ti kinapusaksak na. Tapno mapilitan ang makiasawa kanya. Ha? Apayin na po? Bimaring kwas kamatan. Nagtagtagay inap kakadi? Adda manen mangmangag kong agpapaarayat. Kabayatan ti pannaturog ko apong. Panagkunak. Agpagad ti biyag ti agpapaarayat kanyak.
Anya? Masapul at tulungak dayjay ngagpaparayat, apong. Anya nga iti aramidem, apok? Baba ni ti bilag ti angin. Sa pulak dayjay, kat tulungak. Sumuro takmat. Saan na apong? Ne, Agbati kayon dito'y balayta. Kabalak dayto'y ngagmaymaysa. angem, apok. Wena apong. Agbati kayon dito'y. Ha? Sige apong. Birukak dayjay ngagpaparayat. Alipugpog! Ay, nagaliston anak kapanaw ni Kulas. Apagkiram ko laeng. Awanan iti sangok. Ay. Sipod na sursuro na no kasano ti maturog. Kanayon meten nga damang mangeg na ngagpatpatulong. Kabayatan ti pan naturog na. Bagamuam, tabumaring kwaslatan. Kat mapan meten adagus iti pagtataodan ti agpapaarayat. Ay. Nagadon ti naisalakan na biktima. Dagiti managdakdakes a nagparik na. Kabayatan ti pan naturog na. Nagbaligi tayo anang italaw iti anak ti kabaknangan a negosyante dito'y ili tayo. Un nga rod sakyo. Kat sigurado adak kala kwarta ti maala tayo kadagiti naganak daytoy nga ubing. Ba't kayo adat tao? Ipulong kayo ka ni daddy? Awan ti maramitan ni dadim, ubing. Kat masapol ngagtungpal iti kayat miya mapasama. No kayat nakapay, makita si Bibiyan. Ba't kayo? Agtal na kaditan. Ala, Pipito, partakan pa iti agmanay. Aglayon tayo iti hideout tayo. Tapno maawaga kung ti amada iti ubing. Tapasaka tayo iti milyon. Un sakyo! Apangay! Umat nga tumat ng tilugan tayo! Apa nga tumay tayo pat nagpaison tilugan tayo. At datayo ni titamatang! Anya tayo ito na mapaspasanak! Kita nyo kakadwa. At talalaki ang nakataktar iti hod tilugan. Itadyo kanyak ti ubing ngayon talaw yun. No diyo kaya't nga itinag ko ito yung lugan yun. Kat kanibusaran yun. Sino ka? Kanan niya tinaramid mo. Tapay ngagtatapaw mo tan iti tangatang tilugan ni. Awanan ti adong pay asao. Itadyo kanyak ti ubing. Tano saan? Itinag kong ito yung lugan yun. Kat marangrangkay kayo iti panagdisuyo iti daga. Delikado! Itadyo ti ubing! Kakadwa, itagtayo kan ti ubing. Nasaya tadakan Kulas. Kumusta ti pagnam? Nakabalod itandag iti kidnapper, apong. Naisublik matan kadag iti dadakkel na ti intalaw da nga ubing. Anya? Kidnapper dagiti nakaengkwentrom? Wala apong. Dakes da gidi atat tao. Ngam ikaro dan iti pagbaludan ti kinadakes da. Naimbaglaengan. Tanangeg mo ti panagpapaarayat di ubi nga biktima. Kabayatan ti panaturog mo. Tano saan? Amangan no anyan tinapasamaken kwa na. Wen nga rod apong. Angam, makaturuturo kak manen apong. Ha? Sige. Iturog mo pa'y. Amangan no nabannog ka anak ilaban kadagiti kidnapper. Ay na, nasip nga tantamot hindi ti katungaan pidalan nga agturong iti pangisursuruan ta. Sabi, nagdagsan dagiti awit ta nga bastuta nga ingga po ta iti patad. Wala rod. Kapilitan mo't nga nga agawi ta iti kada weekends. Tap nagatang ta kadag iti masapsapon ta. Saan pa'y mat ngamin anak kalsada ti dalan a dumanon iti nakaidistinuan ta. Iso asaan mat amakadanon tilugan. Ay, adayo pa'y ti mapag na manipod iti pagpatinggaan tilugan nga agbiyahe ditoy. Ama pan ijay patad. Adamat agpaspasada ang motorsiklo dito'y Medyo nalawa mo ti foot trail. Nga mabutengak lang aglugan iti motor. Ay, oray siyak mat
Basit la akam mali ti driver, matinagan iti deraas ti motor. Sapay, nagngangato dagiti deraas dito eh. Mala, iparpartak tapay ti magma. Sana bale, tasaggay sa tamot iti flashlight. Nalawag ang makita ta ti pagnaanta. O sige. Nauray na kayo matlang. Adda tao iti masungadan ta. Silawan ta. Daguryo ken dagol. Ops! Di nyo isarang dahil flashlight yung iti rupa mi. Makasisira. Carmen, anyo ti aramitan ta. Umasidagdan. Umayda kayo sukunan. Ikwa, idisuta dagiti awtak tumaraitan mina. Sige, tumaraytan. Hoy! Dita kami maitarayan! Partakan tapay ti tumaray. Guryo! Anya teramidan ta! Timaray mo tanda kiti dua! Di kagdanag dagol. Awan sa bali ang pagtarayanda. Surutan damat lang ti dalan ngagpasalog, ngagturong iti patad. Nalakala makamatan tayo da. Tadamat motorsiklota. Ayun na niya. Alam dagol, sakayantan ti motorsiklota. Takamatan tayo da. Partakan tapay ti tumaray mina. Nabannog akong Carmen. Ang ginanata pa'y diet. Saan datan samat akinamat. Tawan masilawak ako mamkamat ka data. O sige, aginanata pay nga ron. Ay, nadaywantan ida. Tikag talaga. Apaman ang makainanata. Ituloy dati sumalog iti sa kaanan ti batay. Ado ti babalay ijay. Agpatulong tanto kadagiti agindag ijay. Do ang motorsiklo ti agturong dito eh. Daguryo na gitan. Oh my God, ituloy ta dito maray. Di kay agpanugan na tumaray. Sanda kami na may tarayan. Anyang ikaramidan to. Tumaray talakta. Matangkan. Umay ka. Natiliw na kayo matlang. Kukuha kaitan, Carmen. Tulungan na kami! Arayatan na kami! Uray agpukaw kayo. Awan mo't lang, timakangag ka na kayo. Uray agan ano kayo. Awan ti makatulong ka na kayo. Dagol! Pungwan taidan! Ket ilugan taida iti motorsiklota. Taipan taida iti kalapaw ta iti tuktok ti bantay. Arayatan na kami! Tulungan na kami! Tulungan na kami! Arayatan na kami! Arayatan na kami! Addamanin makasapol iti tulong ko. Addamanin nanggag ko ngagpapaarayat. Kabayatan ti pannaturog ko. Magtignaya ka dagos. Riingak ni Apong Bobod. Tadwa kami amapan iti ayan ti agpapaarayat. Dagol! Partakam ti agpataray iti motorsiklom. Nasken na makadanon tayo adagos iti kalapaw tayo iti tuktok ti bantay. Wan Goryo! Nakalipuata bitlangin dagiti naglalapsat ang maestra. Wayawayaan na kami! Di na kami makaramitan iti dagos! Sumardang ka dita, Carmen. No di mo kumapinaay ti daton kumayat kan ka. Saan kumamapasama ka na kayo ti kastoy? Abay nga insartong mo ti motorsiklong Goryo. Kumita kay ti masungad, dagol. Ha! Adda tao nga agtatapaw iti angin. Kit nakaranranyag ti kawis na. Anya dahi tuya kinadatdatlag! Waya-wayaan nyo dagita babae. Ay na! Alaladay ta Goryo! Alaladay ta! Tumaray ta Goryo! Mina! No asino ka man? Di nak mabutbuteng. Anya teramidam guryo! Itarayan ta! No asino man tayo ta!
Tulungan, Dag! Arayatan, Dag! Anya ti aramiden ta, Prinsipe Agilos. Nakadayon, dyan nakamotorsiklo. Siya kon ti makamu iti naglibas. Bumabakan. Tao karkaram di babae a pinanawan di timmaray a lalaki. Sige. Aramidak, Prinsipe Agilos. Isandang mo ti motorsiklo, Guryo! Ang mga numadisgrasya ta! Nagpartak ti pa nagpataray mo! Naskan na may tarayan taday tadat-datlag apalswa. Ako mamkamat katata. Istartan mo itong motorsiklo, lalaki. Tatalaga gaya mati na tasartengan tayo ta. Carmen, yang tangay dinak maglang maayat. Nasaysayatan amatay ta adwa. Tapnawan ti sabali a lalaki ang makatagikwakan ka. Anya tinayat mo asawan! Patay abakon iti deras na ito yung motorsiklo. Saan? Saan? Itan! Anyat mapaspasama. Agtatapaw iti angin ti motorsiklo. Pagpagkatan tinatdatlag aparswa ti motorsiklo! Anya? At datayon dito eskwela na pag-isursurwan nyo. Naispal kayo iti paggad. Inrakad kumutin iti flagpole. Dagiti duha nang italaw kada kayo. Umay to alaan ida dagiti pulis nga inawagan nyo. Inton bigat. Agyaman kami iti panangispalyo kada kami iti ima dagita ama nagdakdakas ama. Kansi ka, adat-datlag alalaki. Matmatan lang to inispal ko a babae. Apay akas ti mariknat. Maay ayok amang kita iti kinapintas na. Agyaman akin ka, nataar a lalaki. Inispal mo ti biyag ni. Inagkam ti pingping ni Prinsipe Agilos. Ay, siya kumamat. Anya nga'y Prinsipe Agilos. Nalpasan ti may sapay a misyon ta. Agawid ta ka din. Apay akas ti riknak. Nagpay duma ti nariknak. Iti panangagat kanyak ni Carmen. Uy! Apay nga'y Prinsipe Agilos. Di ka matagtagari. Kunak, agawid ta ka din, ha? Ha? Uwan na po. Agawid tan. Ala, agpaubakan kanyak. Tamapantan. Sige. Ay, Mapantan na pong. Apay ngay. Di matan umay ti alipugpog. anya ka din ti mapaspasamak, Prinsipe Agilos. Maminsan pa'y. Awan at talaga. Apa yan? Ditan gagayem, tinaggibusan ti istorya at ampuk itangal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti Murtalahiro. Dito'y drama Anapauluan. Alipugpug! Insurat para iti radyo ni June Rebutazo. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipugpug!